e shebe tshupana go ba nepahetse e tla mo go fela ka metsotso 20 ka morago hora ya bosupa kgwedi ena ya Phupjane e itlholela fela matsatsi a 29 selemo e ntse le sa 2025 wa tseba hele moyeng ka sena sebaka ka ona motsotso ke la haola Mmamoratwe ke Bloom Rise ke le Morning Drive Show mohlomong wa ipotsa tsatsing lena la kajeno jwale ho etsahalang Teboho ka tsela o be le hore ha ra e tlwaela eng ke tsa ke re hanyane re phahame hanyane fela mohlomong wa ipotsa hore tsatsing lena la kajeno ke mang yona ka morago kgaso ka morago microphone hantle wena Teboho ke Teboho ke morambele ke mokoko monyane ra mmejane re nge bone moholo ko botlanya lona o ikutlugala ka botlanya ke le thagala ke le thagema ke nthagutsane gabo ya tuka ke le khakhenula ke le akanyotho ke monna go thina ditaba ka leleme ke botso ke botala ke godiwa mo go botso se mamang ka poma e ka begele batho ka ofela e shebe tsupana go ba nne pa tsetla mo go metsotso 20 a motso mong ka morago hora ya bosupa ka ba ka hopola banna apostola ya megileng ka kolobetswa teng megileng ka fuwa lebitso lena la kolobetso hona teng ne re hantle bela ha e se ba mesomane ka morago ho moletelo ne re tla utlwa gore jwale se le ka mora 12 ka mora thofi ka mora thofi o no tla mutwa monna la bana di abela di a hloba madi ba botšhamatala di abela di a hloba madi ba botšhamatala e le ka nnete o no tla mutwa banna monna mogutshwane monna motsho tjena ne ba moditsa mafifi ba mo tsebang utlwa ne re tla utlwa ka yena gore a jale se le mesong ra hanyo lo wa bana o tseba jalo o tshwara sekupu nnete ya taba o tlo dinya trompeta ne re mo utlwa fela sa re good morning sir how are you ke hopola apostola ke di good morning ke a tshepa hohle mo ntse o mametse sealemoya o le gona ona teng o natefetse ka tsela e kgethehileng ke phahame tsatsing lena la kajeno ntse ke le mong letsatsing lena la kajeno kgaitsedi ya motho o ntse a le siyo nnete ya taba re tla mmona tsatsing la hosane kgaitsedi ya motho re tla mmona hosane tsatsing lena la kajeno tsatsing lena la kajeno ka magalo qetella ditaba tse be le hore maobane ha ya kgona ho di qetella fela hono ha o sitise ka letho lenaneo le tlo tswella pele ka tsela e kgethehileng ke ka hona ke tjho ke re nka utlwa bohloko ba bethe sena matrase ha o ka dumella lena la kajeno le tle le o fete hopola o imametse ka tshebeletso ya kgaso www.radioblom.co.za ntho ene mathaka mo ka enana bona e shebe tsupana kwa ha Teboho metsotso ke metsotso 23 ka morago ho ga ya bosupa nnete ya taba ha eme ka mokgwatsela le mofuta ona e bolela fela hore Teboho ke nako ya hore jwale re tlo hlophisa re lokise o fa mo mamedi hore ho etsahala lefatsheng ka kakaretso tse hlahelletseng masedinyaneng tse hlahelletseng bophelong ka kakaretso re fela re hedi re a gutla hana jwale ke re nwe metsi hanyenyane ke re nwe metsi hanyenyane